Palakpakan niyo. Salamat. Apo kagawad iti aing ka panangitid iti Gundaway Commit nga agpresenta kadag iti kabaranggayan. Kita ada kayo nga panak nga opisyales nga agdama idadaulwan ni Apo Kapitan tayo ni Pedro Cholom Jr. Stamit dagiti agnay-ngayangay nga duwa nga SK chairman ken dagiti present dito nga talo nga barangay kagawad. Adapi man dagiti awan dito nga ay kagawad SK kagawad. Sorry. Ken nang nangruna kanyayo nga amma ken kakabagyan dagiti kabataan nga naanos nga umatendar iti daytoy nga awis ti grupo mi. Ket kablaawang kayo iti naimbag nga rabiit. Iyo amen, kada tayo amen. Sakbay nga inak ituloy iti met inak ibaga kita laik met daytoy nga Gundaway nga mangi yagkas iti dakil unay nga yaman ko. Kada kayo iti naan-anay nga intedyo nga suporta iti napalabas nga eleksyon iti 2018. Ket ti pamilya ket permi ti panagyamyaman na kanyayo amin nga kabaranggayan. Awam hami nga masubadan iti anyaman no diket siguro met iti panangpinpintas mi met nga agserbi iti amin nga kaya mi nga kabaylan nga iyaramid. So nakait nadanon manin piman dating pinagpibili tayo iti agbalin manin nga sumukat. Yan tangait naggraduar datoy aggraduarin nga nagagit nga kapitan tayo. Kita talaga nga haan nga malabdan nga agpili tayo manin iti sumaruno nga agituray iti barangay tayo. Kita iti January pa isa di jay hangkong matandaan nanin adda ti interesado met nga ag-file iti barangay captain. Ingana iti nadanon iti umasidigin iti pinagpa-file iti candidacy iti BSK kita gaputa makita kita awan met ti mapan nga ag-file iti para kapitan dito'y sentro kita unak nga mabalinsa nga mapanak file kita napanunot ko nga iyuman ken ni dati agdamang kapitan tayo. So imasidiga napanak jubaleda ket kinunak kap andaman ti interesado ak mamit nga ag-file para kapitan. So kasjay tinangrugruyan na apo. Kit kunana piman nga ikit kuang aro. No kasjay ti plano imayat met. So suggest na padasim no anati makunan dagiti kakatwang. Padasim nga imbitarin isuda amin ta ag meeting tayo ijabalayo ag pa-meeting ka so nakasjay ti suggestion na piman. So binaga amin isuda kit in schedule mi ti aldaw nga kunak maumay kayo man ta pagtutungtungan tayo iti balak ko agtarigagay nga agbalinmed nga barangay chairman dito tayo. So kasjay ti rugrugi na apo ket unak nga awin kayat dun sa ti umay so imay
Nadanon din yung aldaw kita nagtutungtong kami. Kaya sakbay gayampay di jay kita inyuman ko pay kadagiti kapamilya kita impakanak kanyada nga interesado nga ag-file para kapitan. Iti both side iti pamilya ni Bakit ken iti pamilya ket inayabak isuda iti balay iti maysa nga rabii ket imbagak ket kunadamit nga wen sige mabalin suportaran da ka. So ijay nga nang rugrugi nga imbagak na siyempre no wen kunayo no nadanon to ti kumpanya ket anusan yung mit nga ro nga agrikos para kanya. So wen kunadalat tamet. So itinadanon di jay nga aldaw nga nagmi-meeting kami met kadagiti barangay official ket pati ni kapitan ket inyo man ko kanyada. Ket kuna kanyada no adda pa ti ag-file nga parehas ko. Ket kuna damit nga sa awan. So dinawat ko ti nananay nga support na kanya ket kuna damit nga win sige. So ije nga nang rugrugi ingana iti nagplano kami nga ije first day ti filing of candidacy ket nagkukuyog kami. August 28 ti first day ti filing ti candidacy ije COMELEC. So ije nga first day napang kami nga grupo ket ije nga ajay nga nagbuo ije grupo mi nga datoy team unity. Agpasudyo ko na ni kagawad Manong Nelson nga in-suggest na kit na pintas. So ije pa lang rugbat mi no kas ano nga nabuo kit uman ang naptok una iti dayto nga tema tema mi nga team unity. Kas naipalpalawag dagiti kakadwa nga kandidato nga dayto iti maysa nga basaran mi met nga ipresenta kanyayo kapsat o mod ifo nga dati siguro mabalin nga siguro met uman lugot kayo kadatoy nga basehan mi no apay nga adda ka manitatta nga rabii nga agpresenta kanyayo nga dumaw dawat kami itinananay nga suportayo kasi kunada nga roon nga iti panagmaymaysa nga ibagbagan dagiti kakadwa ti panagtitimpuyog ket isu iti rantay ti panagbaligi iti anyaman nga banag. So iti maysa nga barangay ket DJ no adda ti panagtitimpuyog when no unity tayo ket sigurado nga hang bumayag ket matun-oy tayo ti baligi ti anyaman nga in kami iplano ket agtutunos kami ket DJ launay iti maysa nga arapaap mimit iti daytoy nga barangay tayo. Kas kunak nga adda ti rigrigat na ngem gaputa ag-file manin ni Apo Kapitan iti para kagawad ket kunak nga umanay siguro DJ experience ko adye nasurok nga lima nga tawen nga inakmet nagserbi dagiti nakikita nga inaramid daytoy napintas nga administrasyon ket makita tayo met iti napalabas siguro dating sumaruno ket kunak nga adamit ti amak ko pay ngem gapo tadi urnos mi nga agkakadwa ket solid ket awan ti hang mabalin nga mapasamak no dikit baligi siguro met kayang-kaya basta agmaymaysa unada nga ro. So dagitoy imbagbagan dagitoy padak nga nagkandidato dagiti nakita yo dagiti inyep kas da agpayso di jay nga alangan no handang ibaga ket isumit ti napasama nang nangruna iti panagtrabaho ket di jay adda ti panagmaymaysa awan di jay hang tumulong no dikit pag nunumwan mi ket agkukuyo agmaymaysa ti panunot mi tapno lang napaspaspas tano kas maregan no haang kami agtutunos
no adda ti proposal wenno resolution ket hang naagpirma di tallo nagrigat manin nga konbinsarin wenno adda ti aramidin ket hamaning nga sumurot di duma manaktak laeng kaslangay nga awan mabayag ingana iti kasjay discussion na panin ti oras wenno aldaw. So naiparamdamin tin di napintas nga dadto mga kakaro iti budgeting nga agpayso. Oras siya ket i-testimony nga ti executive ket isuna ti mangyaramid iti budgeting. Ngem lumapan iti presentation ket ayaban na kami amin nga council. Agraman dagiti dadto mga elders, NGOs ken dagiti pay dadto mapay church leader kasjay tapno maipresent dijay nga budgeting ket agpay sumet tan na witness up ulitik laeng nga ibaganda tatat imbagan dagiti kakadwa. So dajay ti kapintas na isu nga awan jay kunada tatay nga unity ket clarity clear nga kunada iti may nga term kita ajay kunada nga ajay panag binsa-binsa manen iti budget ti sentro no ajay fuel kas pangarigan mapan iti construction ay graveling kit nagnunumuan mi pay di jay manen ipasurutak lang apo di jay bagada ta ada ti percent nga mapan ti Malalupa percent nga mapan iti sentro ken ijay Sitio Jackson kasjay awmet ti naaramid numan ajay ko na ni kagawad pun hagpan tatay nga haming depende kami di sitwasyon piman tano iti nga tiyempo ket nagtudo ket awan ti mabalin nga agputi nga equipment ket jay pakho piman ti kunana ket hamit nga nairantang na plano agtutungtong kami piman ngano nga iti jay pelang mabalin. So agbaliw iti turong maninjay plinano mi nga basit ngem hang bigla-bigla ipakada na piman kasjay iti apo ti mararamid. So ti may sapay nga pagpaspasaran daytoy nga grupo ket ajay nga kinaurnos mi iti national ti probinsya ken iti municipal amoy apo ket tsansa antay kumada itoy nga gundaway tahabang nga nakatugaw da congressman da gobernador da mayor ket gundaway kuma nga no amoy met no kas ano nga tinulungak dagijay nga leader tayo nga nakatugaw ken ni congressman tinulungak met ni gobernador tinulungak met uray ni mayor ken uray met da kayo pinangabak yung met isuda ni congressman nangabak met ditoy ni gobernador nangabak met lang ditoy uray ni mayor ket ilaw dawat mi nga ipagpakaasi no pumawin ken mabalin ket daytoy nga grupo mi ket itipon na kami, i-unite na kami iti national ken probinsya ken nang nangruna pa iti munisipyo tayo. Ta isu kami ti kaasigan nga pag-requestan tayo, nga kaasigan nga pangibagaan tayo kadagijay problema tayo iti nang nangruna iti dalan. Damit dagijay request tayo iti national ngem dadakkel unay no daduma kita mabaybayag ken uray met iti probinsya asidig tayo met kas diyan ako na natatay nga agmay may sa tayo ket napinpintas nga natibtibay nga nalaklaka tayo nga umasidig kadagitoy nga apo tayo dayjay launa iti iyaw awis mi kada kayo kabarangayan nga sapay la kuma ta daytoy madanon nga pinagpipili ket ibasaryo kumamit kadagijay na ibagami adya kinaurnos mi ken kadagijay apo tayo ijay ngato taanangay nga rod nabinsa-binsada tatay no kas ano ti kabasit na dayjay pondo nga ira ti barangay ket talaga maibos
ti pagsaya ata natata ket mabalin met nga makaasidig tayo iti munisipyo ken iti probinsya. Hanlaeng nga iti daduma nga aje usaren tayo ti graveling no diket pati dati infrastructure dagiti concreting nga mabalin nga tayo itultuloy. Nakita tayo met dati naglabasin nga imbagbaga tatay dati administrasyon ni Apo Kapitan tayo kit adil unay ti sayangin mi no hami maituloy. Taji sirmata je vision nga ibagbaga ni kagawad bandalo kit sapay kuma ta dagijay ti matultuloy no lakit di ikan na kami iti gundaway nga mangituloy kadatoy nga in kami na plano. Ta hamid lang magapu iti the governor ken the congressman ti daduma at dapat di ko na ni kapitan nga kanayon nga nakakonektaan tayo nga dijay OPAP kita ada ti barbaro nga damag nga adang kano dagiti proposal tayon ta aje istoryana nga adan ti na-validate ditoy manipot ditoy ayan tayo at pamalalupan nga dati initial nga phase 1 na nga 40 million kit dahil una ti ikarkararag tayo nga sapay kuma tano da kami ti mapagasatan kit tuloy-tuloy kumamit taamo yung kami dagijay naasidig nga at connection na kadagijay opisina kit talaga nalaklakang follow upin me nang nangruna ken Apo Kapitan ta agdama pay laeng kit no ag tuloy-tuloy pa nga isunak ti kagawad nga kadwa kit mas alalisto nga intuloy mi dati agdamamit laeng nga plano ti barangay tayo. So dahil kakapsat ti maysa nga inak ipagpakaasi nga inak idawat kanyayo o umod di ifo di okay nga unulom di hita di umunay siguro met nga pangibasihan di taan niya ngay nga root okay ko niira namin di sen mapod met kita idaw-dawat mi nga into no nadanon ti panagpipili kita suportaran na kumaapo kastamit dagitoy nga kakadwak iti grupo kas nakunak nga masapol nga agtutunos kami mitlaeng tapno alisto iti trabaho iti barangay tayo. Kastan Apo kita po natitugayin ta agsaupay ni Apo Kapitan ket naimbag nga rabi itayo amin. Salamat unay.